Scenery langme hedi ya. Koson lo ante. Lang hen don atum kethe. Thoiphli. Oh, abang chetong chetong. Thoiphli. Lapu itum asor ta dothu. Hello guys, donmari kardom Karbi Anglong, bang ke lapulo. Mane nelitum pini abang ke inglong rit kedam. Kopi pusi inglong rit kedam lo, athe ke nangtum ta chini tahai po. Rongker ta nanglelo mati di, lasi hem atum ta kam do, sai do ajok. Rongker atheng endun abang ave dalo don atum, lasi nelitum abang pini abang ke inglong damsi inglong la Rongker atheng en damle inglong kevang lapu la ongsar nangdun. Lapen ke la abang quarry alo, anparke la bi ke support nangdun. Anparke neli lo don atum, la abang ke direct hala quarry along lo dampo don atum. Nangpaklang bom bom nanglangdun bom. Neli zoom pen asan pat dak abang lo along quarry. Mane hadak koi bomlo, hala ke koi mesen bai stop check lang non mati. Daksi dolap lo don atum, paklang ponlo, la atovar lo ya don atum ya. Tangte punat lo non bai damthu, nanglang bom. Finally don atum jo along gate he ta hedi, along he pat pik an jo. Oh bhai. Jo laso bigang song sa lukrak jo, an kangtui ta he. So finally along the na jo. Along thepik an jo, paklang ponlo alje non la neli sonsara jon ke di non banghini abang nanglang don atum. Itu aldu, alduji pisa ta. Aldu ne plang tu te. La ongsar aldu na. Tantoli palik toi lo don atum la angsong di athe ke the theklongle anta aldu do area. Tantoli ra arong lo don atum. Dak tantoli to yo the so. Dak lo. Yo, ola ko. Don atum jo, tantoli lo. Lik alo. Lake di fresher aphan ke aram piklo don atum. Fresher aphan ke hedi mepiklo don atum lake. La mane la mama fresher do pote hedi. Lasonsi chonangpo. Thapon eno, thapon eno. Fresher do atum ke lasi chonangpo. Hol pik don atum. Lapu na kapil the pen rubol chihungpik chihungpik don atum, athe ke rubol pen keplang atum ta dopiklo pu amatsi. Nanglang bom tha don atum, paklang pon bompo. So guys, non abang ke lang phot chenglo jo. Lang hen don atum chethengpik jo. Okay, finally dak lang atengki completely tanglap lo jo non abang ke. Adung pen paklang bompo don atum. Athe ke pi abang ke chumalom neli kevang ahut ke tangtelang mati. Non bai tang-etlo don atum jo. Oh, lason fencing logai lap ni, hon ke son wall logai nangpo, son gate bonai lo tengke. Adim dopo don atum, dai men du ban. Non lang song aldu lo. Anparke dak lang stock nangpo. Anke dak abang laso lang wall floor lang lo. Anparke dak abang pachiti plot dia dia. Jadi lang don atum non abang lake lang atengki pen si non abang chi-o kedam thu lang halang song. Nelitum la jasemet thengke nam dia adim abang nonsi pali dam lang don atum, nanglangdun bom kadokave sitame. Lapu ta lang bom. Non abang chetong chetong ma lapu itum asor ta dothu lo lam abang ke. Anke lapu aphi na ta dothu lang jo. Pu ongsar pen ik sopo. Ke non abang ke aphrang na dolo. Tanglap lo. Theng abang non se nam ringti lang henta lo bai ho tang tang si ong lo. Lahai ke. Paklang ponlo jo. Thui thom. Aling na bai thom lo. Lapu. Thoiphli. Oh, thoiphli. Oh. Pula abang thelo dalo thoiphli do. Pu ik ta dolo. Langdung. Oh. Latest week lo don atum lake, mane la ketun aphan lo. Okay, dak dolo jo. Paklang ponlo jo. Pu mehai do, kapu alangli ta do, pu ik ta do. Do jo nangdun jo. Hello guys, don atum, kisuman do hadak si han an chotun lok lo. La nelitum angko aldu thu bompo. Nanglangdun bom don atum. Non ke ningkreng ningthi nangle tangte lo apot non abang ke la deng aphan kedam chojun dia. Non abang ke Rongker aphan si nelitum thengke nam lang he sita mo chojun dia tame nangle pu mati don atum. Lasi nanglangdun bom. Don atum lahenlo jo, la nelitum arubor lo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame la nelitum arubor lo. Vak bomlo non. Finally don atum nelitum arit abang nangle alo jo non abang ke. Anke lahai ke arubor lo. Oh, vak bomlo. Lahai ke don atum jo. Kevak tang jo lahai ke. Scratch lo, athe lahai abang ke pakreng po. Ladak abang ta jo dolang jo. Don atum jo. Karleng suli angsong suna ulu kang lo. Leng pik neli paklang po jo. Oh. Chupan ho. Hello, pikam lo don. Angsong lo ke, angsong si lo kangtui nai lo. Antum nangpaklang pon bom pon nanglang jun bom don atum. Lahai ke 300 bosor achek lo don atum. 300 400 achek lo lahai ke netum thek ke achek lo pigong lo. Lahai pen milai lipin lo mane arni ding pikan lo pi hai. Aphrang phrang achek lo lahai ke. Hu lahai ta aphrang lo, lahai jo ta belek dak dak lo. Aphuchong ladak ke monit kevang abang kompik an don atum. Athe ke inglong aphuchong mati di. Wow. Ta, sep sep ta. Oh God, thek dik bo. Methan si kok ke. Bo, ko, oh, ko choro ni la, jat jat thekpik ik sopolo. Thana chitim, chitim lo putha lo putha jo, chitim kakrang lo don atum jo. Lo chitim. Yo, pati lo don atum. Arleng pik dah, sunai ka room. Dak pen thum pon lap me. Dak ne jintak lek po hula jintak thupo. Don atum, dak asek dokok jo, asek dok jo, heno ba sa. Dak asek dok. Finally, don atum, ban sile o. Mane la ram jo tet thap, tet pru, non rubol chile thelo. Atheng lahai lo don atum jo. Atheng lahai lo. Lapen ipi abang jo lahai lo. Labang neli van thot abang lo. Don atum jo paklang pon jo. Okay, finally, dak pen ke tata bye bye lo. Atheke mo puthot a-vlogs nongle chetong sinang don atum. Nangkelangdun ven akorte ingjir do-an aphan sitame choro parpik an lo. La non ladak laso atheng api ek ilong lo. Anparsi ekta api ke hula arum ansi pasang lo don atum jo lake. Hula henlo don atum. Non abang ke langlong eri chingroi pon phrui po, anpar kedam po pulo don atum. Lasi puthot arni, lasi a-video jongsi langmesen mate share tha lapen like, comment, share vek noi lapen ke subscribe kre atum pu sitame akimi atum pu ta he di don atum. Subscribe non don atum lapen ke ili Karbi hijan chinghon nangji pu amen pen atum an chiningri lo don atum. Non ke jo lang chot la ka don atum jo. Lasi kedam po pulo. Bye bye.